84 шу хьалха дӀаболабеннаб Сийлахь боккха Даймехка тӀом. 1941-ча шера июнь бетта 22-ча дийнахьа Советски Союза доазол хоададеш сехьабаьннаб немций. Дукха гӀайгӀа, сагото, бала ла бийзаб бахархой. Эггара къизагӀа, боккхагӀа бола тӀом хиннаб из. Немций гӀаьрхой юхатоха, шоай паччахьалкхе юха ца яйта, орцагӀбаьннаб миллионаш даьхен къонгаш. ГӀалгӀай мехкара бахаб цу тӀем тӀа шоай лоӀамах дукхагӀбараш. Цох дола тешалаш шортта долаш да. Майрал а, тӀема говзал а, турпала гӀулакхаш гойтад гӀалгӀай бӀухоша. Цу мо нахах ва Цокиев Мурс-Ӏаьлий Мухтар. Цокиев Мурс-Ӏаьлий Мухтар ва, тха да ва из, из 1920-ча шера ваьвар. Укхаза Дошо-Юрта хьалкхийна, лийна. Цул тӀехьагӀа, дий хьона, тха даь-да Мурс-Ӏаьла Буро тӀа вай техникуме завуч вар, цига Ӏобахаб ераш баха. Цига хьалкхийна вар. Хьалкхийначул тӀехьагӀа ер Ростове деша вахав тӀом хиллалехь. Железнодорожный институт. КхоалагӀча курсе деша вагӀача хана тӀом болабеннаб. ТӀом болабелча ший лаьрххӀа, ший маьрша волаш, ший тӀем тӀа, дий хьона, дӀаязвенна, дӀавахав из тӀом бе. Эггара хьалха, дий хьона, из дӀатӀаваха комисси хиннай авиаци лётчикаш болча. Цу цига дӀатӀавахача, аьлар цо, чӀоагӀа цу дийнахьа могаш вацар со, аьлар, бакъдар аьлча, комисси чакхваьннавацар со, аьнна. ТӀаккха артиллерийски училище набор хиннай, цига Ӏочувахав ер. Дика дийша, инженер ма вий ер, практически кхоалагӀа курс деша ваьгӀа. Цига, дий хьона, дӀаязваьв ер Сумское артиллерийское училище. Из училище тӀем тӀа йисте боаллаш а, тӀем тӀа эггара халагӀа йолча Москва йолча, Московской областе Ӏочубигаб ераш. Цу тӀем тӀа вайнаьха кегий нах бар йоах цо. Тайп-тайпара къамаш дар йоах. Дукха нах вӀашагӀкхийтта моттиг яр из. Цу хана из цу Москва дӀалоацаргйоацаш, из дергдоацаш, цун моастагӀа духьалбаьнна латташ бар ераш тӀом беш. Цу хана чӀоагӀа лозаваьвар ер, цкъа шозза кхозза кхийттий укхун осколок, ранени. Ший хьахетаргахьа, ранить даь воллаш а, ший цӀий Ӏоухаш а, цу тӀем тӀара тӀера Ӏо а ваьнна, дӀаваха вац из. ДӀагӀо яхаш а. Духьал лаьттав, из бахьанце чӀоагӀа, дий хьона, Ӏаьдало белгалваьккха, ший хьакъехьа награда йолаш вар. 1920-ча шера Дошлакъий-Юрта ваь хиннав Цокиев Мурс-Ӏаьлий Мухтар. Ишкол яьккхачул тӀехьагӀа из деша отт Ростовски железнодорожный институте, инженер говзал Ӏомае. Из дийша валалехь тӀом болалу. ТӀаккха хьалхарча Сумской артиллерийски училище вода Мухтар. Цигара дийша воаллаше фронте дӀахьош ва из. 160-ча дивизе, 548-ча стрелковый полке кхоач из. Огневой взводе командир оттаву Мухтар. Московски областера, Сталинградера, иштта кхы а дуккхача городашкара фашист эккхавеш тӀем тӀа лаьттав Мухтар. Сталинграде Ӏочубигаб ераш тӀом бе. Цига, бакъдар аьлча, Сталинград, аьлар цо, из паччахьалкхе хургья, хургьяц яхаш латташ дар йоах. Жоп, дий хьона, сага ховш дацар фу хургда. Иззал хала ха яр из, аьлар. ӀотӀаетташ бомбаш, лелхаш снарядаш. Цига, дий хьона, тӀом беш, замполит вар укхун гӀарцкхи Александр Кожевников яхаш. Хьахетаргахьа, укх музее цхьаннахьа долаш хила дезаш да цун материал. Из ери цхьана хиннаб ераш командовать деш, противотанковый 45-миллиметровый батарея хиннай из, командовать деш хиннад тӀаккха. Ер тха да, дий хьона, артиллерист вар ер. ТӀаккха ахана чӀоагӀа салтий духьал йолаш цхьа огневой точка хиннай немецкий, пулемётчик ваьгӀав. ДӀа гаьна хиннав из чӀоагӀа, ну. Цо, дий хьона, дагара боабеш хиннаб ер салтий. ТӀаккха ахана задани яьннай, техе вӀаштӀехьадале, из юхе дӀаяккха. Эггара хьалха техача снаряд, оалар цо, цецъамавалар, дий, сел нийса кхаьчар, дий хьона, из цӀа вӀашагӀдаьккха, из пулемётный точка дӀаяккхарах, газетный статья техар йоах шоашта газет, полевой газет, дий хьона, военный газет, дий хьона, Казахстане дисад из, вай дахача хана дайра из, мел дола хӀама, дукха хӀама дайнад. Цига, дий хьона, цар газет даьккхар йоах, из мо хӀама, вешта тӀем тӀа дукха хӀамаш дувцар цо. Из моастагӀа хьатӀавоагӀача хана хала ма дарий чӀоагӀа. Мишта тайпара дале, шийла я, ара я, арахьа ба, Дала хьакхалла, яйх моттиг хӀама кхыдар, Ӏай геттара хала дар, Цхьа Ӏа ма даьккхадий цар, Москве тӀом баьчул тӀехьагӀа из Ӏодоаккхаш, сентябре Ӏочукхаьчаб ер Сталинграде. Цига йӀайхе йолаш, ну, бакъдар аьлча, цига хинна тӀом чӀоагӀа дагабоалар цунна. Цига хинна таӀазари Ӏасапи цига тӀаэтта долаш дола хӀама дийна дисар тамаш йолаш, Ӏа дийнахьа бийсанна, оалар цо, Ӏа тӀаэтташ. Духхьал хало, даже здоровье, нервнаш дий, нерваш дий хьона, из ла дий хьона, хала долаш, салт дий хьона, из мел долаш дола хӀама. Говраш дӀаудаш, нах цхьабараш дий хьона, из ла ца могаш, из мисал хӀамаш дар йоах тӀалатташ къама. Цу мел долча хӀаман духьал лаьтта котбаьнна цӀенбаьхка бий ераш, бергаш вай мохк лорамбаь бий. Тха музее дукхача наьха каьхаташ да, цар тӀем тӀа баь, я коталаш, цар дӀабихьа никъ гучадоах цу каьхаташа. Иштта царна юкъе ба Цакиев Мурзали Мухтара каьхаташ. Саг укх Назране баьхачарна дика вовзаш, ший лар йита дӀаваха саг ва. Сийлахь боккха тӀом болалуча хана кхоалагӀча курсе курсант волаш, железнодорожный институт Ростове деша вагӀаш вар из. Цигачара тӀом болабелга шийна ма хайнкахье, ший каьхаташ дӀачуденна, тӀем тӀа дӀавахийта со аьнна, каьхаташ дӀачуденна, арме дӀавахача цар институт яьккха почти хилара, Сумской артиллерийский училище деша вахийта из, командный состав хургйолаш. 1942-ча шера лейтенант волаш цигачара хьаарахец из, и, ну, тӀом сов сиха хьатӀабара, хӀаьта даже из училище, цу чу мел вар курсанташ цу тӀема юкъе дӀанийсбенна, командир батареи волаш, цигача тӀем тӀа дакъа лаца волалу из. Цо беча, хӀа, цо дукха ха яьккхаяц цо тӀом беш, но ший тӀом беча хана ший майрал, ший денал дӀахьокха вӀаштӀехьадаьннад цун цу юкъа. Укх шера 10 шу дизад немций фашист Сталинградера вохаваь. ЧӀоагӀа лоархӀаме хиннад царна Сталинград а, цун гонахьара шахьараш доалахьа ерзаяр. Цудухьа эггара шоай дикагӀа дола эскар хьатӀаэза, тӀема кхоачам Ӏалашбаь, зулама никъ бахьаш вена хиннав немций. Вай мехкара 80 совгӀа саго дакъа лаьцад цига тӀом беш. Царна юкъе хиннав Цакиев Мухтар. Ветеранаш дукха ма хиннабий вай, тӀем човнаш яь дукха хиннаб, но хӀанз цун личный деле сона цхьа иштта белгал аз яьккхар, инвалид Великой Отечественной войны аьнна удостоверени да. Уж мо хӀамаш дукха хӀанз тха архив йоккха ма йий, дукхачарна юкъе дац из мо каьхат. Именно тӀем човнаш яь хьаденна удостоверени да. Тешал да? Тешал да-кх из. Тхона цхьа тамаш еш письмо да. Цунца эггара хьалха цун чов хиннача хана, цун юхе хинна цун новкъост ва из, Кожевников Александр яхаш. Цо яздаь письмо да, 1966-ча шера Мухтарага письмо доагӀа, Кожевников Александр яхаш, цун хинна новкъост, цун хьалхара човнаш хиннача хана, цу хана дӀа-хьа къаьстаб уж. Шоай мича фу хиннад царех ховш хиннадац хӀанз. Письмо лувц, хьо хьалъэве гӀертавар со, ну, со ден мел хиннадацар, цхьаннега, цига раненый ва шоана, хьаэца из аьлча, коравеннавацар хьо. Хьо мича вахав хайнадацар сона, хьо веннав мотташ хиннав со. Яхаш иштта, лахамаш лахав, Мухтара ший письмо яздаь, иштта тӀом баьб со царна, иштта нах хиннаб, аьнна, цхьа газете публикаци хинначул тӀехьагӀа из газет денад цу Кожевниковга. Иштта хьалохаш саг ва Цакиев Мухтар яхаш. Иштта дайта письмо да из. ТӀаккха цул тӀехьагӀа вӀашагӀбетталуш, укх Назране из цун новкъост хьалохаш, карточка яздаь цу юкъе. ХӀанз воинская дружба аьле оал, или солдатская дружба. Цу хана шоай лелабаь наькъаш, царга хинна хало, шоайла марзо хинна хургья-кх цар. ХьавоагӀаш, хӀанз Ессентуки даьккха, Назране даьккха, цхьацца карточкаш да цар. Из хьахьокх, мел вежарий санна шоай кхоттабенна, шоай безам лоаттабеш иштта лийнилга. Баьча тӀемагӀа, яхача коталагӀа орден Красной Звезды, орден Отечественной войны, иштта наградаш, юбилейни наградаш Хьанна Мухтари. 42-й год, сентябрь кхаччалца мара тӀом бе вӀаштӀехьадаьннадацар вон. ЧӀоагӀа лозавер ер. Бомбаш, Ӏочуйиттача бомбаха лозаваь, ког бийна, чӀоагӀа лозабаь, маьженаш лозаяь, цу хана денз, бакъдар аьлча, кхы тӀом бе вӀаштӀехьадаьннадацар укхун. Но цу тӀем тӀа укхо хьадувцачох, дий хьона, шийна бӀаргабайна болаш бола вай нах, дий хьона, чӀоагӀа духьал латташ, денал долаш, тӀом беш, дукха хӀама дийцар укхо. ВӀалла эсала хьийза бац, лертӀа чакхбаьннаб. Ну, ше кхы хӀама де вӀаштӀехьа ца доаландаь, госпитале Ӏочувигав ер. Госпитале Ӏочувига, цига, дий хьона, укхунна ког дӀабаккха аьнна оттаваьв ер. ТӀаккха чӀоагӀа дехар даьдар цо, цу къона йолаш лораяьр йоах. ТӀаккха цо аьлар йоах, ер хоза зӀамсаг ма вий ер, аьлар, ког дӀабаьккхача, мишта хургда ер, сай Даьла хургда, хьожаргда тхо, аьнна. Из ког лорабаь, лорабир цар цунна, из дӀа ца боаккхаш, ну, цхьа йоккха чов хилар цох, бакъдар аьлча. ДӀа тӀехьагӀа советски уже вай, цу хана, дий хьона, где-то в 70-х годах операци яь, цу хана мара из тоабе вӀаштӀехьадаьннадацар цунна. Цокиев Мухтар массаза а ший къаман накъавоалаш, дикача хӀаман тӀехьа къахьегаш хьавеначарех ва. Дукхача шерашка Наьсарера юртбоахама техникума кулгалхо волаш болх баьб цо. Цу заман чӀоагӀа дика дешара кхуврч хиннаб из. Лакха говзал Ӏомаяь, дика говзанчаш арабаьннаб цигара. Агрономаш, зоотехникаш, ветеринараш, иштта кхы дӀахо бараш. Сибре ер дийша хилара, укхун образовани хӀама хилара, дика болх хиннаб ер. Дикача балха. Заготконторе массанахьа болх баьб укхо. Цига вай нах бар, дукха нах бар. Ну, укхун дагадоалар фу дар? Цу тӀем тӀа, дий хьона, мел хинна хало, цо мел лайна хӀама, цо хьадувцача тайпара дайна доахан бежанаш кхы меттел хьакха, иззал халонаш лайнай йоахар, тӀадувха хӀама доацаш, тоха хӀама доацаш, дукха нах, дукха моттиг йолаш, хӀанз дӀадувцаш санна, кино дувцаш санна доацаш, дий, халонаш чӀоагӀа лайнай наха. БӀарг чӀоагӀа хӀама бӀаргадайна, тӀом чӀоагӀа хиннаб, дукха нах лозабаь, боабаь, бохабаь. Но вай, бакъдар аьлча, отецо оалар массахана, вай кегий нах, дий хьона, эсала хьийза моттиг бӀаргаяйнаяц цо, оалар. Цу гӀулакха, дий хьона, ше чӀоагӀа раьза вар, ший къам дукха дезаш вар. ЦӀакхаьчача укхаза, техникума директор ма хиллара ер 20 шера. Ший могаш тайпара болх баь, из даь, къахьийга. Ше мел волча хана ший хӀама дукха дезаш вар, вай къам дукха дезаш, нах дукха безаш, мохк дукха безаш, къаман мохка хӀама дергдолаш вар, ший низ мел бола дӀа мел кхаьча. Йиххера цу тӀемах, дий хьона, цунна дисача цхьа аьшк, цхьа хӀама яр, осколок оал цох, иштта из, цу хӀамо, дий хьона, из ца могаш ваь, хала ца могаш ваь, дӀаваьлар из, хӀамаш, в 81-м году. Цига, дий хьона, иштта чакхваьлар из ший дийна мел волча хана. Аз оалар цунга, папа, медаль, орден дукха ма чу хьа, аьле, дера кӀаьнк, оалар цо, аз тӀом беча хана, оалар, медаль, орден дагайоалаш саг вацар, оалар, дийна висар, дӀа маьрша хилар, маьрша маьжено хӀама йисар, из мара дагадахалцар йоах сага-м, цига-м тӀом унзара хӀама ма йий, аьлар. ТӀехьа хинна дале хургда, аьлар, но оаха тӀом беча хана, аьлар, иштта атта телацар, аьлар, уж медалаш, орденаш, хӀамаш хьакхачацар. Ший, бакъдар аьлча, ши орден, кхо-йиъ медаль йолаш цӀакхаьчав ер. Из иштта чакхваьлар-кх ер цу тӀем тӀа, дий хьона. Кхо човнаш хиннай цун, эггара хьалха цун ховш йола човнаш, цо хьадувцара, немций чӀоагӀа тӀахӀотташ, лохера хьадетташ дола герз, лакхера цу самолёташа тувсаш йола бомбаш корта хьалъайбе йиш йоацаш, тӀом дӀабе, хьай мича дӀатоха, фу де ховргдоацаш, иштта чӀоагӀа натиск йолаш хьатӀабена бар йоах немций. ТӀаккха царех цаӀ Ӏоежа, из бомба юхе иккха-иккха контузи хинна, цунах осколкаш кхийтта, цига хьалхара ранени хинна, цхьацца йола осколкаш хьаяьха, тӀаккха хӀанз цо яздаьча каьхата яздаьд, из цаӀ пӀендарашта юкъе йиса цхьа тӀехк гарга, звон дӀаваллалца, цу сагот деш, иштта цун йиса хиннай цун цхьаннеш. Цигачара сиха госпиталера араваьнна, юха тӀом дӀавода из. И именно из эггара чӀоагӀа тӀом Сталинграде латтача хана цига дакъа лоац цо. Цига кӀезига кога ранени хинна из дича, госпитале дӀа ца водаш, ший медчасте шийна дарба дайта, дӀахо тӀом бе дӀаводаш, чӀоагӀа човнаш хул цун. хӀанз каьхаташ хьадувцар, цу справкаш военный, уж ерригаш цу личный деле йолаш я. Цар йоах хӀанз, сентябрь бетта, 1942-ча шера госпитале кхаьчав из, Казани. Цигара больнице иллав из, 1943-ча шера апрель бетта кхаьчав из. То есть дукха ха яьккхаб, ялх бутт баьккхаб цо больнице чу, шовнаш метта йоагӀаш. Дукха партийный болхаш даьд цо. Назрановский совхоз-техникум яхаш хиннай, цун кулгалхо хулаш 20 шера болх баьб цо. 1971-ча шера дӀаволавенна, 1991-ча шера кхаччалца директор волаш, вай хьатӀакхувча доахалла дешар, Ӏилма Ӏомадайташ, цу техникумера арабаьнна, дукха цул тӀехьагӀа хьакимаш болаш дӀабаха нах ба вай. Эггара халагӀа йолча хана даьхе лораеш, моастагӀа вохавеш, коталон ди гарга доаладеш лаьттача наьха цӀераш йиц ца еш, хьакхувш йолча тӀехьенна цар вахара наькъаш довзийта хьожаш болх лелабе беза вай массане. Байнарашта Дала гешт долда, цигара моттиг Дала даькъала йойла цар.